wudu, lalu inya sholat dua rakaat, hatinya khusyuk, wajahnya pun menghadap bujur kepada Allah. Ulun lamunnya di Tanah Suci, ulun bewudu Imam Malik. Selalu wudu Imam Malik. Jadi kita tagatuk bibinian santai aja. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin, Sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-ghurril mayamin, wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hassantukum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada. Wa dafa'tu ankumus su'a bila haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabi was sahbi wal ali. Dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Faqala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bih wa bi ulumihi fid daraini amin, ila an qal. Al-Imam Abu Dawud dan Al-Hakim meriwayatkan hadis dari Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, yang mana disahihkan oleh Ibnu Khuzaimah dan dipandang hasan oleh Al-Hafidh Ibnu Hajar. Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Abbas bin Abdul Muttalib, "Wahai Abbas, wahai paman, sukakah engkau aku beri? Sukakah engkau aku karuniai? Sukakah engkau aku hadiahi? Sukakah engkau aku berikan kepada engkau 10 hal, yang mana hal itu apabila engkau laksanakan, niscaya Allah akan mengampuni dosa engkau?" Handaklah, jar Nabi, paman, ulun barii pian hadiah, katuju lah pian? Nah, sifat rata-rata manusia tu bila dibari hadiah katuju. Bila dibarii urang katuju, walaupun sebenarnya hadiah itu sekilas kelihatannya kaya tak bernilai. Tapi kalau dibari urang itu himung banar. Kita misalnya tulak umroh misalnya, bulik kita membawa minyak harum. Padahal minyak harum tu sebiji, saapa ada harganya. Tapi urang yang menerima itu himung banar. Kanapa maka himung? Urang kada maitihi harganya, tapi ini hadiah dari Makkah. Nah, itu nang diitihi urang. Himung banar urang bila dibari hadiah tu. Apalagi nang larang-larang nukarakan, nah, harat ha pulang. Hadiahnya amas Makkah 2 gram saurang. Wah, himung banar tu pang. Jadi jar Nabi, ulun paman ai handak memberi pian 10 hal, yang mana bila 10 hal ini pian gawi, Allah pasti mengampuni dosa-dosa pian. Baik yang awal maupun yang akhir, dosa nang terdahulu maupun yang terkemudian, nang terdahulu atau terkemudian. Dosa nang awal atau nang akhir, yang lama maupun yang baru, baik yang tidak sengaja maupun yang disengaja, yang kecil maupun yang besar, dan yang tersembunyi maupun yang terang-terangan, mau diampuni Tuhan dosanya. 10 perkara itu adalah engkau melaksanakan sholat empat rakaat, dan di dalam masing-masing rakaat engkau membaca suratul Fatihah dengan suatu surat lain. Apabila engkau selesai membacanya pada rakaat pertama, yang mana engkau masih dalam keadaan berdiri, maka bacalah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 15 kali. Kemudian engkau ruku' dan membaca seperti itu dalam keadaan engkau ruku' 10 kali. Kemudian engkau bangkit dari ruku' membaca seperti itu 10 kali. Kemudian engkau menunduk bersujud, maka engkau membacanya dalam keadaan bersujud 10 kali. Kemudian engkau bangkit dari sujud dan membaca seperti itu 10 kali. Kemudian engkau bersujud lagi dan membaca seperti itu 10 kali. Dengan begitu berjumlah 75 di dalam setiap rakaat. 15, salawi, 35, 45, 55, 65. Nah, 10-nya itu sebelum Fatihah biasanya. Yang paling nyaman tuh sebelum Fatihah. Engkau lakukan seperti itu di dalam empat rakaat. Apabila engkau mampu melakukan seperti itu setiap hari satu kali, maka laksanakanlah. Nah, apabila engkau tidak mampu, maka dalam satu Jumat satu kali. Apabila engkau tidak mampu, maka di dalam setiap bulan satu kali. Apabila engkau juga tidak mampu, maka sepanjang umur engkau satu kali. Ini sumbahyang nang biasa kita menyambatnya dengan sebutan sumbahyang tasbih. Sumbahyang tasbih itu bila digawi hari malam, sunatnya dua rakaat, dua rakaat. Salatul lail, ujar Nabi, masna masna. Sembahyang malam itu dua-dua. Karena tasbih itu empat rakaat, maka diulah dua rakaat sakali salam, dua rakaat sakali salam. Kalau siang pang, bila manggawinya hari siang, afdolnya satu kali salam. Empat rakaat satu kali salam, tanpa tahiyat awal lah. Langsung empat rakaat sekali salam. Itu bedanya bilanya kita sumbahyang siang atau malam manggawinya. Kurangi pang ihunya tuh, jangan beihu tuh. Mantul suaranya. Jadi bilanya malam dua rakaat, dua rakaat. Bilanya siang empat rakaat sekali salam. Ya, bagus dah. Setiap rakaat sumbahyang tasbih itu kita membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sebanyak 75 kali sarakaatnya. Sarakaatnya 75. Nang paling nyaman tuh usolli sunnatat tasbih rakaatain lillahi ta'ala. Boleh sorangan, boleh baimaman. Baimaman bagus jua, tanyaman sadikit gawiannya, tarajin kira-kira. Amunnya sorangan rajin, hah, ngalih ai. Apalagi musim Piala Dunia nih, diharapan tagawi sumbahyang tasbih tak menjagai Piala Dunia aja. Usolli sunnatat tasbihi rak'ataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar, dalam hati, aku sumbahyang sunat tasbih dua rakaat karena Allah Ta'ala. Baca doa iftitah, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, subhanallahi bukrata wa asila, sampai habis. Sebelum pian baca Fatihah, baca dulu tasbih. Bagusnya hantam 15 badahulu. Hantam 15 badahulu. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. 15 kali. Hanyar pian baca Fatihah. Amunnya malam, Fatihahnya banyaring. Kaya kita sumbahyang biasa, magrib lawan isya tuh. Bilanya malam, Fatihahnya banyaring. Tuntung baca Fatihah, pilih aja surah apa aja boleh. Bebas saja. Yasin kah rakaat pertama. Tambah mauk lagi tuh. Biasanya munnya kita mengamalkan tuh apa? Alhakumut takatsur. Tuntung, "Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im." Baca tasbih 10 kali. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, 10 kali. Salawe dah, ulihan tadi 15 tambah 10. Allahu akbar, ruku'. Subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Bolehlah guru jar kada baca subhana rabbiyal azim. Boleh ai. Sunat haja. Langsung haja guru aja subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Boleh ai, kada apa-apa. Tapi bagusnya baca dulu Subhana rabbiyal azim wa bihamdih sakali kah tiga kali, hanyar subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar 10 kali, 35 sudah. Sami'allahu liman hamidah, Rabbana walakal hamdu. Sudah baca Rabbana walakal hamdu, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar 10 kali pulang. 45 sudah lah. Salawi, 35, 45. Sujud pertama, Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar 10 kali. 55 sudah. Allahu akbar, duduk antara dua sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar 10 kali pulang. 65 sudah. Sujud kedua, Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar 10 kali. Maka totalnya jadi 75. Simpun pian sarakaat tu sudah. Diri ya lagi. Berdiri menuju rakaat kedua. Ingatakan sebelum Fatihah, hantam 15 dahulu. Allahu akbar, berdiri. Rakaat kedua. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, 15 kali. Nah, hanyar kaya biasa baca Fatihah, baca surah, tuntung apa ta, wal asri pulang. Nah, napa paampihannya? Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar 10 kali ulang. Pokoknya setiap rakaat tasbihnya itu ada 75 kali. Nah, itu. Itu Nabi nih, ini Nabi langsung nang malajari sumbahyangnya. Ngarannya kita manyambat sumbahyang tasbih. Amun kawa ja Nabi manggawi sumbahyang itu hari-hari. Mun kawa. Angkat tangan pang nang hari-hari. Ulun jujur aja, ulun kada. Kada mangaramput, kada. Kada, ulun kada. Dada lo kok nah hari-hari. Harusnya nang tuha-tuha ni hari-hari pang manggawi harusnya. Gasan basangu mati yo. Nah, mun kada kawa hari-hari ja Nabi, sajumat sakali. Sajumat sakali, bahasa kita saminggu sakali. Barang ai malam Jumat kah, malam apa nang lapang pian, siang kah tasarah ai. Nang mana nang lapang haja tah. Kira-kira saminggu sakali tagawi lah. Kada jua. Jar Nabi, mun kada kawa sajumat sakali, sabulan sakali. Sabulan sakali, 30 hari sakali, atau 29 hari sakali. Kira-kira sabulan sakali tagawi lah jua. Kada jua. Kadang-kadang mambahanu, tapi banyak nang kada jua. Uyuh pang sumbahyang tasbih ni. Mun kada kawa ja Nabi sabulan sakali, satahun sakali barang. No, iya aja berataan. Bila satahun sakali itu nisfu Sya'ban. Pasti itu tak nisfu, imbah itu kena 10 Ramadan nang terakhir. Mulai malam 21 sumbahyang tasbih, malam 22 sampai parak malam hari raya. Jadi satahun tu mun 10 hari terakhir tambah nisfu, 11 kali tagawi. Itu gin mun taumpat jua bajamaah. Mun manggawi surangan, payah. Ah, banyak nang payah di hadapan. Kita ni muha-muha kulir barataan. Nah, itu. Untung ada urang hakun bajamaahan tu, untung banar. Ini suruhan Nabi langsung lah. Artinya, sembahyang sunat itu, mun Nabi langsung yang merekomendasikan, berarti itu afdal banar tu. Utama banar tu berarti. Sembahyang tasbih ni luar biasa. Ketahuilah bahwa salat tasbih itu dianjurkan dan disunatkan untuk diamalkan secara rutin setiap waktu dan tidak boleh dilalaikan. Mun kawa jangan dilalaikan, jar sidin. Demikian menurut pendapat Abdullah ibnul Mubarak maupun sejumlah ulama lainnya yang mengatakan bahwa amun kawa dijaga secara istiqomah sumbahyang tasbih itu. Napa padilatnya? Dosa diampuni Tuhan. Dosa nang awal, dosa nang akhir, dosa nang hanyar, dosa nang lawas, nang basinghaja, nang kada basinghaja, rontok samuaan dapatnya sembahyang tasbih. Angkat tangan nang kada badosa. Dada lah, barataan badosa. Jangan kisah sok suci itu, jangan. Barataan kita ni rigat. Barataan kita ni bisa tagawi dosa. Barataan kita ni bisa jadi ahli maksiat. Tinggal jumlahnya haja lagi. Ni kadar maksiatnya banyak kah, sedikit kah? Tapi nang jelas manusia ni kada lepas daripada maksiat. Habis kisah. Tapi kan Allah menyediakan, Rasulullah menyediakan, sasapunya dosa itu disediakan. Anggaplah dosa tu nang kaya kotoran. Kotoran kah, debu kah, apa nang rigat-rigat. Ada sasapunya, nah ada nang pelnya, sasapunya atau untuk dipelnya ada. Bersih ujung-ujungnya. Sehingga Nabi mengatakan, "Kullu ibni Adam khatta'un." Setiap manusia tu bisa salah. "Wa khairul khatta'in at-tawwabun." Sebaik-baik orang nang salah itu orang nang mau taubat. Itu orang-orang nang mau taubat itu orang-orang baik ngarannya. Apalagi kita hidup di akhir zaman ini, potensi melakukan dosa itu ada di hadapan mata dan di hadapan awak kita. Potensinya lebih ganal ketimbang orang-orang tuha bahari. Datu nini kita kada kenal dengan HP. Otomatis dosa mereka di HP kadada. Karena mereka kada ba-HP. Melihat yang kada baik, mendengar berita nang kada baik, mendengarkan gosip, provokasi, dan lain-lain, melihat nang haram-haram, otomatis datu nini kita kadada dosa di sini. Beda dengan kita, kita dihadapkan dengan ini. Salah-salah kita, banyak bener dosa gara-gara ini nih. Tapi sebaik-baik orang nang badosa, nang mau bataubat. Itu baik benar tak? Yang penting bila tasalah, lakasi bataubat. Tahilap, lakasi dibujuri. Jangan mentang-mentang sudah tatajun ka dalam dosa, baumuran kada mau naik lagi. Aku guru ai sudah bakunyung di lautan dosa, baik sakakali aku banyalam, luput. Bakunyunglah ka karing pulang, naik ke daratan. Jangan lagi badiam di laut dosa, naik ke daratan. Cari taubatmu, Allah menerimamu dengan tangan terbuka. Sebesar apapun dosa nang kita bawa, ampunan Tuhan lebih ganal daripada dosa kita. Kadada pang kita nih nang kada badosa. Nah, makanya hidup nih, mun marasa diri kita nih banyak dosa, jangan tapi maurusi dosa urang. Marasa hidup nih kita nih bisa salah, jangan tapi maurusi kasalahan urang. Barataan kita bisi aib, perbaiki kesalahan kita, perbaiki aib yang pernah kita kerjakan, jangan manggaduhi aib-aib urang. Dah kita ni kacakahan pang, aib urang bahimat kita manjagai, aib saurang kada tahirani lagi. Itu am kita fakta di lapangan seperti itu adanya. Manusia itu memang hobinya meneliti kesalahan orang, tapi lupa dengan kesalahan diri sendiri. Habis dosa-dosa diampuni barakat salat tasbih. Dalam artian dosa nang kalibernya ni ukurannya masih kecil-kecilan. Kalau sudah dosa ganal babnya, kada kawa dihapus dengan sembahyang tasbih. Maling, nyuntan amas urang 2 kilo. Kada usah gin 2 kilo, kebanyakan. Sagram gin. Sagram, anggaplah harga amas 2.350.000 misalnya. Dicuntannya. Itu sudah dosa besar. Bahkan kalau sedikit lagi nisabnya dinaikakannya, anggaplah misalnya 2,5 juta inya mencuntan, itu bisa ditegakkan hukum kisos, potong tangan. Maling itu kan dalam Islam dipotong tangan. As-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma. Maling lalaki, maling bibini, potong tangan mereka. Di mana memotongnya? Hinggan sini nah. Sacupuan. Sacupuan sini ja. Tapi bila sampai kadar nisabnya, ada ukurannya. Jadi hakim kena kawa memutuskan. Dan inya ni mencuntan bukan karena terpaksa, dasar handak mencuntan bujur. Dibawa ke pengadilan, dihitung, masuk kada nisabnya, seperempat dinar. 1 dinar 4 gram saparapat amas. Kalau amas harga 2.350.000 hari ini, berarti 4 gram saparapat tu berapa duitnya? Anggaplah saparapatnya daripada dinar itu tadi 2,5 juta, anggap itu. Nyuntan 2,5 juta, terbukti nisabnya masuk, persyaratan yang lain dapat, ketuk palu oleh hakim, potong tangan. Algojo natakakan tangan. Deng, tatak urang. Nah, di sini kada batangan lagi. Itu hukum Islam. Sebenarnya hukum Islam kaya itu. Yang menegakkan tatak tangan ini siapa? Pemerintah. Kada nang asing-asingnya tangkap maling, bung, tatak, kada kaya itu. Pemerintah nang berhak menatak. Sudah inya ditangkap mencuntan ni, sini dah pagat tangan nah. Nyuntan pulang. Masih jadi maling, kada jera belum. Itu disilang. Maka nang ditatak bukan tangan, batis. Batis sebelah kiri disilang ini. Nah, mun sawat sudah di sini tatak, batis tatak, masih jua nyuntan lah. Betungkat, nyuntan betungkat. Atau bebatis palsu. Apalagi sawat bekursi ruda, tatap jadi maling. Bah, sadang. Sadang banar urang tu. Nah, itu dusa ganal. Amunnya maling, imbah mancuntan, bawa sumbayang tasbih, kada hilang dusanya. Bulikakan duit urang, hanyar diampuni dusanya. Apalagi korupsi. Berapa triliun duit negara dibantas. Biar hari-hari sumbayang tasbih, kada diampuni Tuhan. Napang duit negara kada dibulikakan? Bulikakan hulu. Nah. Nda kawa guru ai ja bulikakan, tangkap KPK banar ai. Nah, mun dosa-dosa kecil sabarataan rontok semuanya. Nang basinghaja, nang kada basinghaja, nang tadahulu, nang wahini, nang awal, nang akhir, sabarataan diampuni barakat sumbahyang tasbih. Apa samut nih? Umpat mangaji jua. Kemudian Asy-Syaikh Tajuddin As-Subki menyatakan, salat tasbih termasuk hal penting dalam agama. Oleh karena itu, harus ada kemauan untuk melaksanakannya. Orang yang sudah mendengar keterangan tentang salat tasbih dan pahalanya yang besar, kemudian ia melalaikannya dengan meninggalkannya, maka samalah halnya dengan meremehkan agama. Tidak tertarik kepada amal-amal orang soleh dan tidak tergolong sebagai orang yang baik sama sekali. Artinya, Imam Subki beliau sangat menekankan sumbayang tasbih ni jangan ditinggal. Mengingat jar sidin padilatnya ganal banar. Nah, begematan nah kita malawan nafsu kita ni lah. Mun kada kaitu pian, sampai mati kada tagawi sumbayang tasbih tu. Jangan sumbayang tasbih, qobliyah ba'diyah gin parai. Jangan qobliyah ba'diyah, nang wajib bisa kada sumbahyang bila sudah mahir kaitu tu. Kamamahiran meninggalkan nang sunat, akhirnya nang wajib pun tertinggal jua. Itu tuh biasanya, apalagi sampat meremehkan. Bah, sunat jua ha ja. Sunat jua ha, bujur ai sunat jua ha. Cuman bila karancakan sunat jua ha, sunat jua ha, ujungnya pangulir. Kada tagawi, bahkan kena malalar, nang wajib pun bisa tatinggal. Naudzubillahi min dzalik. Mudahan Tuhan beri kita taufik kawa maamalakan. Kemudian Al-Imam Ibnu Abi Saif Al-Yamani mengatakan, Disunatkan melaksanakan sholat tasbih pada saat tangah hari pada hari Jumat. Nah, mun pas hari Jumat tuh, nah, lalakian nih di masjid, pas tuh sembahyang tasbih. Pada rakaat pertama sesudah membaca suratul Fatihah, baca surah Al-Kautsar. Eh, salah, At-Takatsur, salah baca ulun. Pada rakaat kedua surah Al-Asr, wal asri. Pada rakaat ketiga surah Al-Kafirun, pada rakaat keempat surah Al-Ikhlas. Apabila sudah sempurna 300 tasbih, apabila sudah sempurna 300 tasbih, artinya empat rakaat itu kan, sarakaat tadi 75 lah. Berarti empat rakaat berapa? 300 tasbihnya. Maka setelah selesai membaca tasyahud dan sebelum mengucapkan salam. Nah, berarti di dalam tahiyat akhir nih membacanya. Membaca imbah nang misalnya innaka hamidum majid atau tambahi doa nang lain, baca doa ngini ja sidin. Allahumma inni as'aluka taufiqa ahlil huda wa a'mala ahlil yaqin wa manasahata ahli taubah wa azma ahli sabri wa jidda ahlil khasyah wa talaba ahli raghbah wa ta'abbuda ahlil wara' wa irfana ahlil ilmi hatta akhafak. Allahumma inni as'aluka makhafatan tahjuzuni an ma'asika hatta a'mala bi ta'atika amalan astahiqqu bihi ridhaka wa hatta unasihaka fit taubati khaufan minka wa hatta ukhlisa laka nasihata hubban laka wa hatta atawakkala alaika fil umuri kulliha wa uhsina dhanna bika subhanaka khaliqin nur rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir birahmatika ya arhamar rahimin. Bagus itu dibaca ja sidin sebelum salam. Imbah innaka hamidum majid tadi. Insya Allah kada hafal berataan lah. Ya itu sama aja ulun ini kada hafal jua. Membacaakan di sini barang dulu. Membacaakan barang supaya jangan taliong itu tah. Kena maliong korupsi ngarannya. Mun hafal kada, ulun kada hafal jua. Kada jadi amalan soalnya, makanya kada hafal. Ada, nah itu nang bagus dibaca di dalam anu tahiyat akhir di dalam sumbahyang tasbih sebelum salam tadi. Kemudian Al-Imam Abu Dawud meriwayatkan hadis dari Zaid ibn Khalid, "Man tawadda'a thumma shalla rak'atain lam yashu fihima ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Ini pindah pulanglah bab sembahyangnya berpindah. Tadi sembahyang tasbih sudah habis. Ada nang batakun, doanya napa guru jar? Doa sembahyang tasbih tu imbah tuntung. Nah, munnya handak badoa spesial, buka ai Imdad Guru Sakumpul, buka, cari doa selesai sholat tasbih. Mun kada bisa, badoa saurang. Doa napa kah? Baamin, bah tuntung sembahyang tasbih. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is, ya Allah, jar. Tuju urang wan ai masuk WC doa nginto. Perlindungan jua jarnya dari setan laki-laki dan perempuan. Bapadah ada bisa baca doa. Barang ai doanya doa napa kah? Nah, apalagi mun pian taka Makkah lah. Sawatakan di Madinah sakali sembahyang tasbih. Di Makkah sakali. Sakali barang, sawatakan. Sakali pian gawi di Madinah sama 1000 kali menggawinya di tempat lain. Sakali pian gawi di Makkah sama 100.000 kali menggawi di tempat lain. Amun taka Makkah tuh sawatakan. Daripada ka Makkah ka Madinah, kujuk-kujuk kada karuan. Belanja nomor satu mancarucus. Laju pada motor, belanjaan yuk, lakasi, jar. Sudah dibawai sumbahyang tasbih. Anu nah, batis uyuh nah, awak gatal nah, awak dingin nah, apa, macam-macam, panci lah tumbus, rinjing lah miris. Macam-macam alasan. Nah, sawatakan tuh, munnya taka Makkah di Madinah sakali, di Makkah sakali. Sawatakan, sawatakan. Sumbahyang tasbih nih. Kemudian kita berpindah ke salat sunat berikutnya. Siapa yang berwudu kemudian melakukan salat dua rakaat, yang mana ia tidak bersikap lalai di dalam kedua rakaat itu, niscaya diampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Al-Imam Muslim meriwayatkan hadis dari Uqbah ibn Amir radhiyallahu an, ujar Nabi, "Ma min muslimin yatawadda'u fayuhsinu wudu'ahu, thumma yaqumu fayusalli rak'atain muqbilun alaihima biqalbihi wa wajhihi, illa wajabat lahul jannah." Tidaklah seorang muslim pun yang berwudu dan menyempurnakan wudunya, kemudian ia berdiri melakukan salat dua rakaat, seraya menghadapkan hati dan wajahnya, melainkan pasti masuk surga. Artinya ini sembahyang sunat, mun diistilahkan ba'diyah wudu. Sunat wudu, itu aja ah. Tapi karena gawiannya imbah kita bawudu, sapalih ada nang nyambat ba'diyah wudu aja. Ba'diyah wudu. Imbah tuntung bawudu, lalu kita manyunat, ngarannya sunat wudu. Siapa aja Nabi nang manggawi, dosanya nang bahari-bahari itu diampuni Tuhan. Nang tadahulu-tadahulu diampuni Tuhan. Bila inya manggawi sumbahyang sunat wudu ini dengan sebaik-baik wudu, lalu inya salat dua rakaat, hatinya khusyuk, wajahnya pun menghadap bujur kepada Allah. Wudu, lalu inya salat dua rakaat, hatinya khusyuk, wajahnya pun menghadap bujur kepada Allah. Artinya wajah mahadap bujur tu sumbahyang kada mahayal dan kada jalalatan. Nya ada orang sumbahyang tu jalalatan. Sah aja lah jar, sah ai. Berbicara sah, sah, tapi kada baadab. Nah, sumbahyang, Allahu Akbar. Nah, aja mata. Bah, iya, ada kipas angin nih kada batutup lagi, jar. Jahati nih pulang, mata malirik, hati bapander. Nah, aja maitihi pulang, nah. Bah, miring leh arah kiblat nih wahini. Dahulu kada. Allahu Akbar. Napa-napakah dilirik? Sudahnya membaca tapih urang tuh, udahnya dah. BHS, Lamiri, Dunggala, apa-apa kah? Ah, ini nih klasik aja BHS-nya, jar. Wah, ini Masterpiece, jar. Ini Royal, jar. Wah, sembahyang itu dihayal. Apalagi sembahyang dasar bujur-bujur mahuyabang. Allahu Akbar. Oi, jakawan. Lakasi. Dalam hati nih, siapa bakiau tu yuk? Oh, jar sambil baca Fatihah di muntung, tapi hati, ingat aku Amat, mbui maunjun. Nah, iyam, pah iyam dah. Hadang Mat lah, setumat aku sumbahyang. Allahu Akbar. Awas kam Mat bila ninggalakan aku sami Allah liman hamidah. Ikam kena pilawa bila dudi aku dapat kada ku habari kam. Allahu Akbar. Itu ja sumbahyang. Mahuyabang ngarannya, mahayal. Nah, nang di sini tadi yang dikehendaki Nabi, baudunya bagus, lalu ia menyunat dua rakaat, wajahnya konsentrasi dalam sholat, hatinya pun konsentrasi, khusyuk di dalam sembahyang, hudur hatinya. Bila orang kawa manggawi seperti itu, jar Nabi, wajabat lahul jannah, wajib masuk surga. Wajib masuk surga. Masya Allah. Inya orang kawa khusyuk dalam sembahyang tu tergantung wudunya. Bila wudu orang tu memang khusyuk, insya Allah sembahyangnya khusyuk. Tapi bila mulai baudu sudah mahuyabang, biasanya taka sembahyang mahuyabang tak? Sambil baudu nah aja masuk muha. Masuk muha. Ikam sudah lah jakawan bayar arisan? Sambil basuh tangan. Hiih leh, belum aku bayar nah. Astagfirullah, diingat lagi aku kawan ai. Kena aku, kena sumbahyang arisan ingat jua tak? Karena di wudu tadi ingat arisan, sumbahyang pasti teingat jua. Inya rumusnya di wudu, bila di wudu bagus, sumbahyang insya Allah bagus. Bila wudu kada bagus, biasanya kaya itu pang dah. Barilaan tu pang. Kemudian Asy-Syaikh Ibnu Hajar mengatakan, sesungguhnya dua rakaat sunat wudu dapat hilang apabila ditunda-tunda sehingga tidak dapat disebut sebagai sunat wudu. Tetapi para ulama mutaakhirin memperpanjang batasan waktunya dalam batas selama wudu itu masih ada. Pendapat ulama nang tadahulu, sunat wudu itu dikerjakan mualat. Mualat tu artinya berturut-turut. Tuntung baudu, kita berdoa sambil berjalan ke sajadah, langsung sumbahyang. Tu mualat ngarannya. Amun sudah tatunda atau tahalat dengan jarak yang cukup lawas, itu kada sah lagi jar sumbahyang sunat wudunya. Ulun biasa batakun, jarak lawas nang mualat tu berapa gerang? Jar mualim menjawab, 2 menitan jar sidin. Misalnya antara kita baudu, diperkirakan bila 2 menit basah nang di anggota wudu tu karing barataan. Maka perkiraan haja pang. Bila imbah tuntung baudu, baamin, tahalat 2 menit, kada jua balum kita ni sumbahyang, berarti kada kawa lagi usolli sunnatal wudu, kada kawa lagi. Ujar ulama nang tadahulu. Tapi jar ulama nang mutaakhirin, bulih haja inya sumbahyang sunat wudu selama wudunya belum batal. Selama wudunya belum batal. Nah, kawa haja tu. Artinya makai dua pendapat ni kawa haja dipakai. Nah, kaya itu untungnya bila urang mangaji itu tahu ada nang bulihakan kaini, ada nang kada, ada nang mahiihakan, ada nang kada. Nya kaya itu pang ulama tu. Jadi ini alternatif gasan kita nang mana nyaman mamilih kaya itu tah. Di bab wudu dulu sudah kita pelajari kayapa wudu nang baik, cara fayuhsinu wudu'ahu tu membaguskan wudu, nang sunat-sunatnya jangan ditinggal. Kalau bisa selengkap dan sesempurna mungkin sunat itu kita gawi. Mulai dari menyiapakan banyu, membuka keran, kita sudah berdoa. Buka kerannya, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahura. Basuh tangan dua buting. Allahumma inni as'alukal yumna wal barakah wa a'udzubika minasy syu'mi wal halakah. Selesai tangan, kumur-kumur. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Masukkan banyu ke hidung. Kaya itu. Allahumma arihni raihatal jannah. Tiga kali. Siapakan wudu, jangan banyak banyunya baudu tu. Usahakan belajar dikit membuka. Jangan talalu banyak. Ni mahir mendesau. Ngerti lah mendesau? Nang brak, jadi di keran tu nang kaya orang perang. Dur, kaya pemadam kaluarnya di keran. Jangan kaya itu, jimus awak. Biasa aja, sikit. Nah, tanai bagamat nawaitul wudu'a fardhan lillahi ta'ala. Mulai di atas hanyar ka bawah. Sah hajaku berwudu fardu atasku karena Allah Ta'ala. Dalam hati nih. Nah, habis ai. Nah, sisi-sisi mata, hidung, nang mana tabuat di wajah, wajib dibasuh. Tahi lalat ada, wajib dibasahi. Daging berlebih ada, wajib dibasahi. Jenggot nang tipis, wajib dibasahi. Kaya itu urang baudu. Tiga kali tangan pulang nah. Berdoa tu sambil Allahumma bayyid wajhi yauma tabyaddu wujuh taswaddu wujuh. Tangan pulang basuh bagamatan Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Tangan kiri Allahumma la tu'tini kitabi bishimali wala min wara'i dhahri. Tasybik. Nah, andak pulang banyu. Sabijian kapala sunnah nah. Allahumma harrim sya'ri wa basyari 'alan nar. Allahumma harrim sya'ri wa basyari 'alan nar. Allahumma harrim sya'ri wa basyari 'alan nar. Talinga pulang, Allahumma ja'alni minal ladzina yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah, tiga kali. Batis pulang disalat-salati mulai bawah pakai kalingking. Nah. Allahumma tsabbit qadamayya 'ala sirat yauma tazillul aqdam. Tuntung sudah berdoa kita menghadap langit, membaca mulai asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah sampai subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta sampai habis. Tuntung berdoa, kada bapandir kita, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum sakali sampai habis ayat kursi. Kada bapandir kita, baca inna anzalna, bulih sakali, bulih dua, bulih tiga. Naik ka pasahapan, usolli sunnatal wudu rakaatain, Allahu Akbar, khusyuk sumbahyang, wajabat lahul jannah, wajib jar Nabi masuk surga. Han. Itu. Ini dimapa handak wudu sampurna, bawudu haja nang kaya itik Japun mandi. Kacipik, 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 naik. Kaya apa? Tangan siku kadang-kadang kada basah. Ah, hati-hati banar ta. Pembatal-pembatal wudu diperhatikan, jangan tagawi nang into, jangan. Tabalujur pian di Makkah, pakai wudu Imam Malik. Wudu Imam Malik tu tatambahannya tadlik, manggosok-gosok lawan kapala wajib sabukuan dibasahi, disapu. Kaitu. Nilai plusnya, pembatal Imam Malik itu kadada bagatuk lalaki wan binian nang boleh kawin, batal bagatuk tu kadada. Itu madhab Imam Malik. Jadi dari empat madhab itu, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali, yang paling mendekati caranya mirip dan kada banyak perubahan dengan Imam Syafi'i, wudunya Imam Malik. Dari awal sampai akhir sama, bedanya cuma dua. Setiap anggota wudu wajib digosok-gosok, jaka muha gosok, tangan gosok. Imbah itu kapala wajib disapu sabijian. Itu aja bedanya. Sisanya sama. Sisanya sama. Kadang-kadang di Mekah kah, digipak-gipak urang. Apalagi kita tawaf. Ada nang manunjul di awak rajin, bibinian nah inya handak lalu. Tangannya bejapai di awak kita. Nah, itu tuh munnya kada nang baudu Imam Malik, khawatir kita pina batal tah. Nah, itu. Sedikit lagi. Dalam hal ini disunatkan pada rakaat pertama membaca. Nah, ada ayatnya spesial nih, disuruhakan sidin. Tapi mun kada hafal, kada apa-apa ai. Waladdallin ruku. Kada ada masalah. Nah, ayatnya nih, nah. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfarullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Itu nang dibaca di rakaat pertama. Pada rakaat kedua membaca, "Wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurar rahima." Itu rakaat kedua. Ada hafal jua ta? Ada juga yang berpendapat bahwa salat sunat wudu menjadi hilang setelah anggota tubuh menjadi kering. Nah, ada jua ulama pendapat kita. Bila anggota wudu kita nih karing sudah banyu wudunya, kada boleh lagi sumbahyang sunat wudu. Kada boleh lagi jar sidin sumbahyang sunat wudu. Mun anggota tubuh kita sudah kering. Nah, lalakian khususnya nang paling lambat karing tu lalakiannya di awak jenggot. Kita tu bila baudu, di muha karing sudah, di tangan karing, di batis karing, di kapala sudahnya, di sini ja nang kada karing, inya sangkut. Sangkut di jenggot. Nah, makanya urang bejenggot nih talawas didoakan oleh malaikat. Karena banyu wudunya sangkut di sini. Selama banyu wudu itu ada, Malaikat itu selalu memintakan ampun kepada nang baudu itu tadi. Han, itu untungnya bejenggot. Dan bejenggot yang diniatkan menuruti Nabi Muhammad berarti 24 jam sunnah itu tagawi. Walau kita guring, walau kita dalam WC, walau kita rahatan di mana aja, ini ada tarus pahala nini. Pahala. Karena niatnya menuruti Nabi, Nabi bejenggot, kita nuruti. Sunnah nang kada kawa dipisahi yang ini nah. Basiwak, pian hari-hari lah basiwak? Tiap waktu lah, 24 jam lah basiwak? Kada, guring basiwak lah pian? Maigau ngarannya. Betapih, begamis, bebolang di kepala. Itu sunnah Nabi memang. Tapi 24 jam lah kita makai? Kada. Sembahyang sunat pian, kawa lo 24 jam menyunat? Kada. Beminyak wangi 24 jam? Kada mungkin. Pasti ada saatnya awak kita nih bebau dan kada tapakai minyak harum. Satu-satunya nang pasti ada tuh jenggot. Nah, itu untungnya orang bejenggot. Nilai plus. Oh, nilai plus. Sunnah nang kada dipisahi tah. Ulun guru ai kada kawa aja bejenggot jar. Sariki bini. Bini artinya anu gatal ja. Bilanya anu gatal takana jenggotku jar. No. Bisa-bisa pian ai maakali. Kada bapaksaan jua, mun dasar kada bisa bejenggot kayapa? Maulah dipaksa. Ada orang nang dasar kada mau tumbuh, betuhuk numbuhakan ya kada mau jua. Ada jua. Kada kawa dipaksa. Kada barataan jua pang bungas bajinggut. Ada jua nang kada bungasan. Mun kikiraan janggut kita dihuhuluti urang, baik janganlah. Janggut panjang 10 bilah. Imbah itu ja kanakan malilihat pian ni paman ai ja. Mirip kambing ulun hilang semalam jar. Nah ham, sambati urang kambing. Nah, jangan nang itu tuh, ulah tampilkan sesuatu sunnah Nabi itu yang bujur-bujur elok dipandang oleh mata. Bukan sesuatu yang kemudian malah jadi ejekan urang. Jangan, jangan kaya itu kita. Rasulullah tuh tampilnya tampil bagus, baik tuh Nabi Muhammad, rapi Nabi Muhammad tuh. Sampai Nabi mengatakan, "Innallaha jamilun yuhibbul jamal." Allah Ta'ala tuh maha elok, senang dengan yang elok-elok. Nang bagus-bagus tuh Allah katuju. Ojo sembrono. Ojo sembrono. Pakaian kah, apa kah, ojo sembrono. Jangan sembarangan. Kalau sudah makai baju, makai celana, makai sarung, wes, ojo kesusu. Jangan buru-buru. Apalagi pakai sarung. Dalamannya mboten. Ndak ada. Di dalamnya ndak ada apa, salawar pendek tuh. Mboten simpak. Mboten, simpaknya mboten. Nah, kadada salawar dalam, ojo kesusu makai sarungnya. Jangan terburu-buru, harus rapi, dijamin pisit, kuat, ikatannya kuat. Kalau kada kuat, oh, bahaya. Bahaya itu. Bisa-bisa itu terbang si Utuh Lungur. Melorot jadinya. Allah. Mananya yuk. Sedikit lagi nah, nuntungakan sampai ke titik nah. Isya sudah lah. Al-Imam Ibnu Hibban meriwayatkan hadis dari Abu Dzar. Ia berkata, "Aku masuk ke dalam masjid yang mana Rasulullah sedang duduk seorang diri." Nabi ni i'tikaf di masjid. Masuk Abu Dzar. Kemudian beliau bersabda, "Wahai Abu Dzar, sebenarnya masjid memiliki hak penghormatan." Nah, ini pindah pulang lah bab sembahyangnya nih. Hak penghormatan, jar Nabi, masjid itu. Penghormatannya adalah salat dua rakaat. Oleh karena itu, bangunlah dan laksanakanlah salat dua rakaat. Kemudian aku berdiri dan melakukan salat dua rakaat, lalu aku kembali. Nah, Nabi menegur Abu Zar, masuk ke masjid langsung beduduk. Masuk ke masjid langsung beduduk. Ditagur Nabi, "Eh, Abu Zar, masjid ini ada beisi hak untuk dihormati. Namanya masjid, itu ada hak untuk dihormati. Berdiri ikam," jar Nabi. "Lakukan salat dua rakaat." Maka itu bentuk penghormatan kepada masjid, sehingga disebut tahiyat. Tahiyat itu artinya penghormatan. Salat tahiyatul masjid. Salat penghormatan kepada masjid. An-Nawawi di dalam kitabnya menyatakan, sebenarnya salat sunat tahiyatul masjid itu menjadi sirna apabila sudah duduk. Nah, ada pendapat Imam Nawawi, mun sudah taduduk, kadada lagi sunat tahiyatul masjid. Ketika bukan karena lupa duduk beistilah. Naik ke masjid, duduk beistilah. Nah, tuh kada usah lagi menyunat. Kada usah lagi, biar am sudah duduk. Artinya ibarat orang bapandir adab, ini orang ni kada baadab. Karena masuk ke masjid langsung beduduk. Harusnya salat dulu, baru duduk. Itu penghormatannya kepada masjid. Kecuali duduknya itu karena lupa. Kalau Abu Zar tadi, sidin taduduk lantaran kada tahu belum. Imbah dilajari Nabi, hanyar berdiri menggawi, kan kaya itu. Nah, mun kita ni sudah tahu hukumnya barataan, duduk beistilah. Nah, itu kadada lagi sudah nang aku handak berdiri dulu menyunat, ya kada lagi. Beistilah sudah duduk, kecuali kada ingat. Pas masuk ke masjid, langsung beduduk, imbah beduduk, hanyar kaingatan, "Ah, aku belum tahiyatul masjid." Berdiri ha, gawi sembahyang tahiyatul masjid dulu. Tidak mengerti atau hanya sekejap. Nah, sama tadi, kada mengerti belum, atau hanya sekejap duduknya setumat aja, langsung berdiri. Al-Imam Ibnu Hajar menyatakan, tetapi sunat tersebut masih dapat diperoleh karena beberapa alasan. Misalnya karena perlu hendak minum, maka ia duduk sebentar untuk minum lalu melaksanakannya. Nah, itu kada apa-apa jar sidin. Kita ke Masjid Nabawi misalnya. Masjid Nabawi itu kan biasa termos-termos Zam-Zam kan banyak kiri kanan. Tapi pulanglah minum banyu Zam-Zam tuh sunatnya berdiri, jadi kada perlu beduduk. Eh, cuman maambilnya leh. Maambilnya bejongkok biasanya tuh, randah pang. Kada usah gin Masjid Nabawi, masjid sini aja. Jauhan. Di masjid sini ada orang maandaki dispenser di dalam masjid, atau ada kulkas di dalam masjid. Misalnya nih, karena kita hendak minum, adab kita minum sunatnya beduduk. Tapi kita nih hanyar masuk masjid. Amun kita beduduk, kesunnahan tahiyatul masjid berarti kada tagawi lah. Nah, ujar Imam Ibnu Hajar, kada papa, karena alasan handak minum, duduk ha dulu. Haus banar. Jar kami bahasa Kalua, malah. Malah. Malah tuh ya haus. Malah banar jar. Mun urang Amuntai, manggah. Manggah, mahingal, anu, haus banget kaytu nah, manggah. Kahahausan, naik ke masjid, duduk ai dulu. Bismillah, minum, guk, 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 sudah. Hanyar badiri, sembahyang sunat tahiyatul masjid. Nah, itu kada apa-apa jar sidin. Boleh aja jar sidin, tetap. Nah, maka ia duduk sebentar untuk minum lalu melaksanakannya. Ketahuilah bahwa dua rakaat sunat tahiyatul masjid maupun sunat wudu terhitung sudah dilaksanakan apabila melaksanakan salat lain, seperti salat fardu atau salat sunat lainnya, walaupun tidak diniatkan bersamanya. Nah, salat sunat wudu, salat sunat tahiyatul masjid, nang dua macam ini bisa sudah terpenuhi kesunahannya kalau pian masuk masjid langsung sembahyang. Baik itu sembahyang fardu atau sembahyang sunat. Nah, pian mulai rumah tadi datang, handak bamagrib sini tadi. Harusnya kan pian naik masjid tuh mun kawa tahiyatul masjid, tapi kan kada. Pian langsung sembahyang maghrib. Maka ketika pian sembahyang maghrib, Ibarat pian hanyar baudu, sunat wudu dapat di sembahyang magrib. Sunat tahiyatul masjid dapat di sembahyang magrib tadi, walaupun tidak diniatkan. Yang dua ini sudah terpenuhi kesunahannya. Paham napa mboten? Paham nggih? Nggih. Sapa parapat Jawanya. Atau misalnya masuk ke masjid pas jam 9 pagi. Jam 9 pagi. Duha nih, handak baduha. Handak manggawi tunggal butingan, wudu. Tahiyatul masjid, wudu. Duha, kababanyakan. Maka artinya handak tulak begawi nih. Sudah ai dah. Tuntung baudu, langsung naik ke masjid, usolli sunnatad duha. Tahiyatul masjidnya sudah dapat, wudu, sunat wudunya pun sudah dapat di salat duha itu tadi. Nah. Tetapi pendapat yang paling sesuai adalah bahwa keutamaannya tidak dapat diperoleh kecuali dengan meniatkannya. No, ada jua nang mangarasi kaya itu. Kada kawa jar, mun kada diniatakan kada kawa, ujar nang sapalih itu. Disunnatakan di dalam salat tahiyatul masjid, salat sunat maghrib, salat istikharah, salat sunat ihram, juga salat sunat tawaf, membaca surat Al-Kafirun dan surat Al-Ikhlas. Itu langganan. Pian sumbahyang tahiyatul masjid kah? Sumbahyang ba'diyah maghrib kah? Istikharah kah? Sunat ihram kah? Sunat ihram tu anu, sunat nang digawi ketika kita baihram sudah. Biasanya digawi itu di tempat mikot. Biasanya kita menggawinya karancakan di tempat mikot. Caka kita di Madinah, di Masjid Bir Ali, kita di situ menggawi sunat ihram. Atau sunat tawaf. Sunat tawaf tu sunat nang digawi imbah tuntung tawaf. Ngulilingi Ka'bah kita tujuh kali. Nah, sudah taputar dari rukun Hajar Aswad, baputar sampuk ke rukun Hajar Aswad, satu, putar lagi, dua, putar lagi, tiga, putar lagi, ampat, putar lagi, lima, putar lagi, anam, putar lagi, tujuh. Habis, yakin tujuh, keluar kita pada garis tawaf. Keluar, cari tempat sholat. Afdol memang sholat di depan makom Ibrahim. Afdol. Amunnya aman, ada nang menjaga. Kawan nah mahalangiakan di muka atau di kiri kanan mahalangi. Aman kita sembahyang, begiliran mun handak maamalakan ngitu. Mun maasiakan sembahyang sorangan, ada nang menjajak. Nah, urang kada melihat, bung, ranjah urang. Maka nang maranjah Afrika ha pulang. Ganal awaknya. Rabah ha pulang inya pas awak rahatan sujud. Ya Allah. Bisa taakayaduh sako. Sekali lagi subhana rabbil a'la. Ah, aja bisa kaya itu. Aduh. Ditindihi Afrika. Nah, semuaan sunat-sunat nang disambat itu tadi, salat sunatnya, bagusnya jar sidin ayatnya Al-Kafirun lawan Al-Ikhlas. Qul ya ayyuhal kafirun lawan qul huwallah. Insya Allah hafal berataan lih. Langganan ngini. Ih, kada gagampangan. Ada imam wadah kami itu bila maghrib qul ya ta. Kaya kadada lagi ayat lain. Pokoknya bila maghrib, lakum dinukum waliyadin. Pasti kawa ditangguh. Ulun tu bila dangar suara sidin jadi imam, Allahu Akbar. Nyata ada ja ulun Al-Kafirun ngini. Kada tahu malam napa, malam napa, tatap Al-Kafirun. Urang tu diganti-ganti sambil, bukan artinya bosan, bukan kada senang, cuman diganti ayat lain pun mun pian kada murojaah, kada diulang-ulang, bisa kada ingat. Yalah, ayat lain toh, mun pian kada maulangi, bisa kada ingat. Asli bisa kada ingat. Bisa taliung, bisa jua layau. Nang kaya sabihis layau taka wadduha. Bisa, kada rancak membaca lo layau ai. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير لك من الأولى, jar. ولسوف يعطيك ربك فترضى. Han, mukaannya sabihis timbul paampihan. وأما بنعمة ربك فحدث. Layau. Al-Ghasyiyah bisa tabulik ke sabihis. Padahal mukaannya هل أتاك حديث الغاشية. Pas karena kada rancak dibaca, pas tabulik. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر. Pas kada ingat lagi, harusnya إنما أنت مذكر. Inya kada ingat. فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى. Han, layau. Gara-gara kada tapi dibuliki, makanya bila jadi imam tuh cari ayat lain. Ada hafalan surah apa, lancari. Bawa ke sumbahyang, tambah ingat pian. Bawa ke sumbahyang, tambah ingat. Hati-hati, inya bacaan Quran ini hafal, mahapal uyuh, hilangnya capat. Mahapalnya uyuh, hilangnya capat. Itu makanya orang-orang yang hafizul Quran, huffazul Quran, orang-orang yang hafal Quran harus rancak murojaah, mambulik-buliki. Mun kada, kada hafal pian. Yasin tuh bila kada rancak buliki, berapa kali muhdarun, ti muhdarun, ti muhdarun. Kada tuntung aja muhdarun pulang tabulik. Muhdarun pulang. Pabila aja saikung malaku tukul kadangaran. Muhdarun tarus. Lah, aja gin situ gin dulu. Gin situ dulu. Minta ridho, minta halal. Insyaallah bulan dudi mun kada hilap tanggal 2, mun kada hilap lah. 2 Agustus. Mun kada hilap tah. Kalau maulid rasanya 14 Agustus kaya masuk sudah bulan maulid, mun kada salah. Mun kada salah lah, 14 Agustus sudah masuk maulid. Jadi orang 17 Agustusan tuh bulan maulid. Nah, anu, masing-masing ai. Kamarian imbah asar lumba lari karung, malam sarwanan kita. Nang tahun ini nah. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudah-mudahan Allah memberikan kita ilmu manfaat, rahmat nang banyak, diampunkan segala dosa, kabul segala hajat, hidup dipenuhi berkat, anak cucu kita salihin salihat, sabarataan salamat dunia sampai akhirat. على تلك النيات وإلى حضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أهوال أهل النار. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، واستر لنا عيوبنا، واقض لنا حاجاتنا. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا. يا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما حبيبك خير الخلق كلهم. تقبل الله منكم. تقبل يا كريم.